Kesin. Arkadaşlar, hepinizden ricam kendinizi ev sahibi olarak göreceksiniz. Dışarıdan gelen misafirlerimize yer vereceksiniz. Protokola İslam kelime mana jî aşitiye, sulh selamete. Xwedê her du terefan ji belan, musibetan, afatan muhafize bike. Xwedê wê sulha wan heta ra kıyametê devam bike. Sayın Vekilim.